Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale na itokani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui ni veivanua eda sema mai kina na Mai TV se Facebook, na veiyasana se itikotiko e Viti se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece na yaca ni bula ka talei, Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vunaono, Director Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu vola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga, sureti meda qiri mai na naba ni talevoni na 3275136, se text mai ena 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dauniveiqaravi meda na masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko kei na veivuvale, vata tale ga kina na veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda leqa kece ga ko koya. Sa veikidavaki raraba tale ga yani ki na ulu ni veiliutaki kece ni noda Viti lomani, ki na vanua raraba. Sa vakabula vakayadra tiko yani na yaca i Jisu vei kemuni saka na turaga bale ni noda yasana e 14, vata tale ga kina na matanitu e tolu, na 195 na tikina, 1193 na veikorokoro, vata kei na veiyavusa ena 300 na veiyatuyanuyanu ka kovuti kina. Kei na isoqosoqo lotu vaKarisito raraba e Viti, ni sa kidavaki vakabula saka tiko yani vei kemuni saka na qase levu kece ni veisoqosoqo lotu vaKarisito e Viti, vakasaka tale ga kina na ulu ni veiliutaki kece sara ena yaca i Jisu Karisito. Ni nanumi tale ga kina vakabibi na veimatavuvale vakaitalatala qase, matavuvale vakaitalatala, na ivakatawa, kei na tuirara ni veiwasewase na vanua duidui eda sa kacivi meda veiqaravi kina. Kidavaki tale tiko ga yani na noda matanitu ni vanua lomani o Viti. Sa vakabula saka tiko yani, vakayadra saka tiko yani kina vei kemuni saka na turaga bale na peresitedi vata kei na nomuni matavuvale. Ni vakabula tale tiko ga yani, veikidavaki yani vei kemuni na turaga Prime Minister kei na nomuni matavuvale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. E lewe 12 saka tiko na minista vata kei na lewe 10 na assistant ministers, kei na nomuni vuvale. Au cavu baleta saka tiko na mataka nikua na veiyaca kece. Ni sa kidavaki na yaca ni noda Gone Turaga o Jisu. Ni sa kidavaki tale ga na 21 na permanent secretaries kei na nomuni vuvale yadudua. Ka ko ni sega ni vakuwai, ko ni kidavaki tale tiko ga na mata ni noda matanitu ki na veivanua tani, ki na nomuni matavuvale ena yaca i Jisu. Veivuvale yadudua eda sema mai na veivanua tani. Mai na, praise the Lord, mai na veivanua levu, vanua levu Amerika raraba, Europe raraba, wili kina o Itali, Jamani, Varanise, Igiladi, Sikoteladi, Ailadi, Welesi, kei na vanua vakalevu vaka-Esia, Esia raraba, Arapea raraba, mai Sinai na Golan Heights, Aferika raraba, praise the Lord, mai Australia vata kei Niusiladi, da dau sema tiko mai, nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen. Vata tale ga kina na veimatanitu kece ena Pasifika, o ni sa kidavaki raraba na yaca i Jisu. Greetings to all you, our viewers, to on Mai TV and Facebook, to this Miracles Do Happen program, as we welcome you in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, in shopping malls, government and private sector offices, in prisons, villages and hospitals, we warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allows God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Tunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that we all have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer requests through phone and text received. Senior Pastor Davetanivalu and Senior Pastor Tabakau. Gentlemen, welcome to the program in Jesus' name. So, from wherever you are, please join us as we first of all pray for the government of the day, for the vanua, and then the government of the day, and not forgetting the different Christian denomination in Fiji before we take calls and text messages. Na italatala qase Tabakau. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Haleluya. Dua tale na mataka vou, dua na siga vou, Turaga, ni veiqaravi vei kemuni. Tamaqu, kaya na dina ni nomuni vosa ni kemuni sa dau vakavoia na nomuni loloma ena veimataka kece sara. Haleluya. Dua tale na mataka vou, Turaga, au sa cabora yani kina na vanua oqo o Viti vei kemuni na noqu Turaga. Haleluya. Na matanitu e tolu, na Kubuna, na Burebasaga, na Tovata kei na kena veiliutaki. Turaga, au sa cabora na nodra bula vei kemuni, Turaga, na mataka ni siga nikua. Ni qai veiceguvi, Turaga, ni qai veikacivi vou tale ki na nodra bula. Me ra vuki mai, Tamaqu, me ra kila ni bula tiko e dua na Kalou. Na Kalou ka bula mai na ivakatekivu, bula e loma se bula tiko ga me yacova mai na mataka ni siga nikua. Turaga, au sa masulaka na nodratou bula na matanitu e tolu na kena iliuliu, ni qai veivuke. Ni qai wanonova, Turaga, ni qai cakacaka mana ki na nodra bula. Me dua na vanua, Turaga, me sa dokai kina na yacamuni, rokovi kina na yacamuni, na noqu Kalou, ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, au sega ni guilecava na yasana e 14, na 1193 na kena veikorokoro, na 195 na kena veitikina. Turaga, na 300 vakacaca na veiyanuyanu ka kovuta tiko na vanua oqo. Au sa masulaka, Turaga, na kena veitui ni veiyasana. Na itavi era qarava na veisiga, Tamaqu, au masulaka, au cabora vei kemuni. Na itavi lelevu, na itavi lalai, Turaga, era vakacolati kina. Tamaqu, me ra kila na veitui ni veiyasana ni nodra bula e wanonovi tu mai lomalagi, me ra kila na veika era qarava ena drodro sobu ki na veivanua era veiliutaki kina. Au sa masu, na noqu Turaga, ni qai vakavoui na nodra bula ni veiliutaki. Me ra sa gole tani mai na ivalavala ca, Turaga, me ra vuki yani vei kemuni, na noqu Kalou, ena mataka ni siga nikua. Na itavi e lako curumi, Turaga, na loma ni veivanua, na veikorokoro vakaviti. Sega tale ni dua e kila, Tamaqu, kemuni ko ni kila, na noqu Kalou. Kaya na dina ni nomuni vosa, Turaga, na veika kece oqo e luva wale na nomuni serau savasava, na noqu Kalou, na neimami itovo, na nomuni tamata ena yakavi, ena mataka ni siga nikua. Au cabora na bula vei kemuni, Turaga, ena yasana e 14, na turaga ni veiyasana. Tamaqu, ni qai veiliutaki tale mada, na noqu Kalou. Kau tani na vuku vakatamata, me kau tani na kaukauwa vakatamata, me kau tani na kila ka vakatamata, Turaga, baleta ni nomuni vosa e kaya, na vanua e cava kina na kaukauwa vakatamata, qai dau tekivu kina na nomuni kaukauwa, na noqu Turaga. Na vanua e cava kina na vuku vakatamata, sa qai dau tekivu kina na nomuni vuku, na noqu Kalou, Turaga. Kevaka e dua na gauna me keimami vakararavi kina, kevaka e dua na gauna, Turaga, me keimami vuki lesu mai kina, oqo na kena gauna, Turaga. Keimami sa vakila, Turaga, na veiua lelevu ni leqa sa lako curuma tu na vanua oqo o Viti. Turaga, sa sega ni lutu rawa, sa tubu tiko ga na ua oqo, na noqu Kalou, sa voleka ni waluvu na vanua oqo, Turaga. Na waluvu ka sa yaco oti, Turaga, e rawa ni yaco tale. Keimami sa tataunaka kina na vanua oqo vei kemuni, na noqu Turaga. Ni qai wanonova, Turaga, na ua me kakua ni sivia na domo i keimami. Turaga, ni qai maroroya na neimami bula, na nodra bula na veiliutaki ena mataka ni siga nikua, na noqu Turaga. Na kena veituraga ni veiyasana, turaga ni veitikina, na turaga ni veikorokoro tu, na veimatavuvale yadudua, au sa cavuta tu, noqu Kalou. Tamaqu, ni qai wanonova tale na ivakataotioti ni gauna oqo. Ni kemuni sa vosa oti, Turaga, ena nomuni vosa, Turaga, ena Second Chronicles 7:14, 13, 14, 15. Kemuni sa vosa oti kina, Turaga, kevaka era na vakamalumalumutaki ira ko ira na sa vakatokai ena yacaqu, era na vuki tani mai vei na nodra ivalavala ca, era na masu mai vei au. Turaga, kemuni kaya, kemuni na qai rogoca na nodra masu. Kemuni na qai bokoca na nodra ivalavala ca, kemuni na qai vakabula na nodra vanua. Au sa cabora na vanua oqo vei kemuni, Turaga, vei ira na veiliutaki, me yacova vei ira na veikorokoro, Turaga, vei ira na gone dramidrami. Turaga, oqo na kena gauna me keimami vuki yani kina vei kemuni, Turaga, ena mataka ni siga nikua, Turaga. Ni se bera ni basika mai na olooloa, ni se bera ni basika mai na ua lelevu, Turaga, me keimami se vuki rawa yani vei kemuni, Baleta o kemuni ko ni vosa ga Turaga e ruru na cagi. Kemuni vosa ga Turaga e lutu na wai. Se cava tale me keimami qai waraka Turaga ena mataka ni siga nikua, sa kena gauna noqu Kalou me ra cuva Turaga na veitui. Kevaka sa cuva na tui mai Toga Tamaqu vei kemuni, e cava sega ni rawa kina na tui e Viti me keimami cuva yani vei kemuni? Turaga vinaka vakalevu na vanua oqo. Na kena veiyanuyanu Turaga sega ni dua e raica. Kemuni ko ni sa wanonova digova tu na mataka ni siga nikua. Sega ni dua na vanua e vuni kina e dua na tamata. Kevaka era dro ki na taba ni gauna kadua kemuni sa tiko mai kina. Kevaka era dro yani ki cake na nomu itikotiko na noqu Kalou. Tamaqu sega ni dua na vanua era na dro rawa kina Turaga, sa kena gauna me keimami sa tekiduru ka vuki yani vei kemuni Turaga. Tamaqu vinaka vakalevu na aua oqo na noqu Kalou sa cabora na vanua oqo. Ni qai butuka tale mada vakadua Turaga na nomuni butubutu. Baleta kemuni a kaya oqo na nomuni butubutu na noqu Kalou. Ni qai butuka tale mada vakadua Turaga me sakure. Me basika na bula Turaga na vanua oqo. Me na basika na ka dodonu me basika. Me na vunitaki na ka dodonu me vunitaki. Me maroroi na ka dodonu me mamaroroi. Me dokai me rokovi kina na yacamuni. Oqo na neimami masu na noqu Kalou, masu sega tale ni dua na yaca. E yaca ga ni Luvemuni ko Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Vakalomalagi, tomani tale tiko yani na ikarua ni ulutaga na kena nanumi tu na neimami matanitu lomani ko Viti ki vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni vakatara na mape kei vuravura me dua kina na vanua ko Viti Turaga, vanua somidi lailai. Turaga, e kovuta tiko, e sivia tiko na 300 na kena yanuyanu. Sa ka levu na vakavinavinaka Turaga ni rawa ni vakatara me keimami bula donumaka na kawatamata na gauna nikua, me rawa ni keimami kila ni bula tiko ko i kemuni Jiova na Yalo Savasava ni Isireli. Nomuni na ka kece ga, e nomuni ko Viti, e nomuni na veimatatamata, e nomuni tale ga na kena matanitu. Tukuna tu na daunisame, sa kalougata na matanitu e vakavakalou vei kemuni Turaga, kei na mataqali ko ni digitaka me nomuni votavota. Ya na dina ni nomuni vosa, sega ni oni na lako tani na laivi mai kina Turaga, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sa nanuma vei kemuni na Turaga na Peresitedi Turaga, nodra matavuvale, na kaci ko ni kaciva kina nodra bula. Nanuma vei kemuni na Turaga na Prime Minister kei na nodra matavuvale. Turaga, e sega ni rawarawa na kaci ena idabedabe e rua oqo. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, na kila ka, na yalomatua vakalou. Ena tu beka na kaukauwa ni cagi, tu beka na seuseu ni wasawasa. Ia Turaga, o i kemuni Turaga, e vakarorogo vei kemuni na draki kece ga. E vakarorogo vei kemuni na kaukauwa ni cagi kei na wasawasa ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni oni na tavia tiko na mata ni yalodrau me rau na vakaraici kemuni matua Turaga na loma ni nodrau valenivolavola. Ena gauna rau mai donumaka oqo me rau dabeca na idabedabe ni veiliutaki na vanua lomani oqo ko Viti. Me rau kila Turaga ni yawa na isulu e rau tokara ko ni voleka ki na nodrau bula. Nodrau vakanananu na vanua e ciciva, na kena yawa i cake kei na kena titobu i ra, na kena cici ena imatau ena imawi Turaga, e cici kece tiko ga na nomuni loma ni bai Jiova. E cici kece tiko ga ena loma ni nomuni vakatulewa. O Turaga, nanuma vei kemuni na 12 na ministers Turaga. Sega ni guilecava na 10 na assistant ministers Turaga. Sega ni guilecava Turaga e va tale na lewe ni palimedi noqu Kalou ena yasa ni matanitu noqu Turaga. Ena idabedabe ni veiliutaki ko ni kacivi ira kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava na leader of opposition Tamaqu kei na 23 na itoni veisaqa Turaga. Na veigauna era dabe kina ena loma ni palimedi, na veigauna me ra vakarautaki ira mai. Turaga, ena dua na gauna oqo ko ni vakatara me takoso kina nodra bula, me ra kalawaca na ilago ni palimedi, me ra dau dabe kina ra veitalanoa, me ra kila Turaga ni oni biuti ira ena idabedabe ya. Turaga, sega ni vakacalaka Turaga mai na gauna era kunekunetaki kina kete e tinadra me yacova mai na gauna nikua. Turaga, me tu e ligadra noqu Kalou ena nomuni veidigitaki ki na nodra bula, me ra na kauta na vanua lomani oqo ko Viti ena veisiga ni mataka. Ia Turaga, na ituvatuva vinaka duadua ga e tu ga vei kemuni. Ni qai tara na nodra bula, ni qai serauni ira, maroroi ira, ceguva na nodra matavuvale, vakalevutaka vei ira na vuku ka vakauasivi na bula ni rere vakai kemuni. Sega ni guilecava Turaga na sipika ni bose lawa. O Turaga, na kaci levu ko ni kaciva kina nodra bula ena nodra vakatulewataka tu na bula ni veitalanoa ena loma ni palimedi, na veigauna kece e dabe kina na palimedi. Turaga, e sega ni rawarawa noqu Kalou, ka sa kerei ga vei kemuni Turaga na vuku, na kila ka, na yalomatua vakalou mo ni vakasucuma tu kina nodra bula ena idabedabe ni veiqaravi era bula voli kina ena siga levu vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu na 21 na kena PSs taucoko, ira na deputy PS ni veitabana kece sara vakamatanitu, na directors me kauta sobu mai ki vei ira kece na liga ni veiqaravi Turaga. Noqu Kalou, me dua na gauna ni nodra bula mo ni vakatara me ra dabe na vei ministries yadudua Turaga, na Ministry of Economy, na Ministry of Defence, na Ministry of Labour Turaga, na Ministry of Transport, o na Tourism noqu Turaga, na Forestry kei na Fisheries Turaga, na Agriculture Tamaqu, na Ministry of Health kei na Ministry of Education Tamaqu. O sa laveta cake masulaki vei kemuni Turaga, ni qai tara na nodra bula me ra kila Turaga, noni wanonovi ira, noni serauni ira, noni tiko vata kei ira Turaga, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Nanuma vei kemuni na sectors taucoko ni economy ena vanua lomani qo ko Viti Turaga. O Turaga, e sega vei keimami na vuku, e sega vei keimami na kaukauwa. E tu kece ga vei kemuni na tourism sector Turaga. Ena draki mai lako curumi tu qo ena vuravura kei na matanitu lomani ko Viti, na kena impact, na triple effect Turaga. Ni veika mai yaco tu qo e curuma mai na tourism sector, e curuma na vei sector taucoko Turaga. Mai tara tu na veibula duadua, na veimatavuvale noqu Kalou. Era na dabe, era na bosebose ka, era na dabe Turaga, era na vakanananu cake, era na vakanananu sobu Turaga. Ni qai tara ga na nodra bula, na bula ni matanitu lomani qo ko Viti. Sega tale ni tu na dua na vanua na tamata ga me veivutuni, me veisau, me rerevaki kemuni Jiova. O Turaga, kevaka sa rawa ni o ni vakayacora vei Jope, kevaka sa rawa ni o ni vakayacora vei Mosese, ke sa rawa ni o ni vakayacora vei Josua, ke sa rawa ni o ni vakayacora vei ira na kawatamata na Isireli, me yacova mai na siga levu vinaka ni siga nikua. E dua na yanuyanu qo e ciri tiko na wasa Pasifika. E dua na matanitu qo e kovuta tiko na kena 300 na kena yanuyanu. E dua na yanuyanu qo Turaga, e 20 na meba, e to ni matanitu, e 23 na meba, 24 na meba. Na ito ni veisaqa ena palimedi ni matanitu qo ko Viti Turaga. Ni qai tara na nodratou bula noqu Kalou, me ratou kila noni bula tiko Jiova. Ni qai tara na 51 na parliamentarian qo, me ra kila noni bula tiko Jiova. E nomuni na lewa, e nomuni na siliva, e nomuni na koula, e nomuni na cagi, e nomuni na matanisiga, e nomuni na drokadroka ni drau ni kau, e nomuni na drokadroka ni co, e nomuni na manumanu yavaivana, manumanu vuka, na manumanu tawa lasi ni vanua, e nomuni Turaga na vanua rau veiyala kina na waidranu kei na waitui, na vanua Turaga e rau veiyala kina na vanua mamaca kei na vanua suasua, e nomuni taucoko, me ra kila Turaga ni bula ni matanitu qo ko Viti e tu ga vei kemuni. O Turaga, na cadra mai ni koula, na cadra mai ni siliva, na cadra mai ni waiwai, sega tale ni vakatautaki vua na dua, e vakatautaki tu ga vei kemuni Turaga. Na voivoi drau Turaga, ni drau ni kau, ni vua ni kau, ni vuata, ena vanua qo ko Viti, na to tu ni wai ni sucu, ni bulumakau kei na kena manumanu. O Turaga, na toso cake tu ni rawa ka vakailavo ni vanua qo ko Viti, sega tale ni tu na dua na vanua, e tu duadua ga vei kemuni. Me ciqoma na matanitu, me dau acknowledge taka na matanitu ni bula tu ko Viti ena kaukauwa kei na dina ga ni nomuni vosa. O Turaga, vinaka vakalevu noni na vakasucuma eso na parliamentarian doudou qaqa, me ra taubale tu na varada Turaga ni palimedi ya, me ra na taubale tu vata kei kemuni, me ra na dau declare taki kemuni, me ra na dau declare taki kemuni na loma ni vanua ni bose, me ra na declare taki kemuni Turaga na nodra loma ni lori, nodra rumu ni vale ni cakacaka, nodra loma ni ministry, me ra na dau declare taki kemuni noqu Kalou, ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na isarasara tu ni veimatanitu ena veiyasai vuravura. Na matanitu lailai qo ko Viti Turaga, baleta ni vakaliuci kemuni. Ena caudre tu i ke na nomuni buka waqa Turaga. Ena caudre tu i ke na nomuni lumu kei na nomuni tiniara. Ena tasova vakayauyau Turaga. Era na vuli na luvei keimami. Era na cakacaka Turaga o ira na tamai keimami, na wati keimami. Era na bula sau tu, ena bula sau lagilagi na kena kawa Turaga. Me na qai vakananumi tu na veigauna sa mai muri ni a bula e dua na palimedi ena matanitu qo ko Viti, e bula e rerevaki kemuni. Ni a digitaka e dua na palimedi ni matanitu qo ko Viti, e digitaki kemuni mo ni mai nodra Kalou, mo ni mai nodra Turaga, mo ni mai nodra iVakabula. Me na ivola tukutuku tu ni a bula tu o ira na ivakalesilesi ni matanitu ena gauna qo, me ka tu ni veitalanoa mai muri ni so na ivakalesilesi vakamatanitu era rerevaki kemuni. Era vakaliuci kemuni, era vakalou duadua ga vei kemuni Jiova. Ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na gauna ya. Vinaka vakalevu na gauna ya ni na yaco mai na gauna nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na isakisaki tu ni matanitu qo ko Viti. O i kemuni duadua ga Turaga Jisu. Ena siga levu talei vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua, keitou veivuke masu, keimami veivuke masu, ni keimami cabora tale tiko ga vei kemuni na isoqosoqo lotu vaKarisito e Viti. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vakacadrava na kena veiliutaki kece. Keimami masulaka, nanuma na nodra bula vei kemuni na mataka ni siga talei nikua Turaga. Nodra bula na peresitedi ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, nodra bula na qase levu, nodra bula na italatala qase, nodra bula na italatala, na veiyasana duidui, na veisoqosoqo lotu duidui, Ko ni vakatara na Kalou me ko ni kacivi ira kina me ra dauniveiqaravi, sui ni cakacaka Turaga. Keimami masulaka Turaga na kena vakananumi, na kena vakalesui na yalo vei kemuni ena loma ni veisoqosoqo lotu oqo Turaga. Nodra vakananumi na nodra bula Turaga vei ira sa kacivi tu me ra veiliutaki. Ni yaloma na Kalou, keimami masulaka na nodra bula me ra raici kemuni vakayalo. Kemuni na Kalou yalo, keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. Ni ra veikacivi, ko ni veikacivi, ko ni veidigitaki na Kalou, ko ni veilumuti. Me ra sa tuberi vakayalo, me ra vakataudeitaki na Kalou na nodra bula. Me ra liutaki vakavinaka kina na ivavakoso lotu Turaga, me na tubu ka kadre na veika eso ko ni sa vosa kina na Kalou, ko ni vinakata ena mata ni yalo i keimami. Levu na veivosovosoti, me levu na vosa vinaka. Me lako tani na ivakarau valavala butobuto. Ka sa basika na keimami maliwa Turaga. Keimami sa masulaka tiko kina na ulu ni veiliutaki kece sara. Na peresitedi, na qase levu, na italatala qase ni veisoqosoqo lotu kece vaKarisito. Keimami sa masulaka na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na kena peresitedi. O na nodra bula kece na italatala qase, na italatala. Masulaka na lotu Katolika, na ekalesia Turaga. Nodra bula era veiliutaki, na bisopi Turaga, veiliutaki. Nanumi nodra bula na veitalatala tale eso, na veiwasewase. Na masulaki nodra bula na veiliutaki na lotu i Kavitu, na kena qase levu, na kena veiliutaki taucoko, na kena veivakatagedegede. Masulaki na CMFI Turaga na mataka nikua, na bula ni qase levu. O Turaga, nodra bula na kena vakatagedegede kece. Na All Nation keimami nanuma vei kemuni, na Church of God, na kena qase levu, na kena veivakatagedegede, veitacini vakaitalatala, na italatala qase. O vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, keimami cabora tiko vakaoqo, baleta na dina na rarama ni nomuni vosa Turaga. Ni ka dredre vei keimami na rawarawa duadua vei kemuni. Ko ni sa veikacivi, sa totoka Turaga, keimami sa vakarokorokotaka na nomuni veikacivi Turaga. Ena mataka ni siga tale nikua keimami raica tiko na ivalavala ni bula. Ena keimami maliwa Turaga, sega ni salavata kei na veika ko ni vinakata na Kalou. Keimami sa nanuma kina me keimami cabora tiko ga vei kemuni. Keimami laveta cake na nodra bula Turaga, ena rawarawa na nodra veiliutaki, ni ko ni liutaki ira na Kalou. Ni qai vakaraitaka vei ira na revelation mai vei kemuni Turaga. Me ra liutaki vakavinaka na ivavakoso kece Turaga. Me na vakasucumi na neimami vanua oqo o Viti na kawa ni tamata vou. Turaga, na kawa ni tamata rerevaki kemuni. Na yali ni keimami maliwa na ivalavala butobuto. O Turaga, na lala mai na valeniveivesu. Era na vakasukai mai valenibula Turaga. Keimami sa raica tiko na vua ni kena sega ni qaravi vakavinaka na lomamuni na Kalou. Keimami sa cata Turaga. Ia keimami na vuki tale vei cei, neimami vinaka e vu duadua mai vei kemuni. Kemuni na dauniveisereki. Ko ni lako mai mo ni mai veisereki na keimami maliwa. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou. E levu na vakacalaka keimami vakacalakataka. Masulaka kina nodra bula kece ko ni sa lumuta na Kalou me ra veiliutaki. Ni yaloma na Kalou ni vakadodonutaki ira. Ni vakadeitaki ira na mataka nikua Turaga. Dua na ilakolako vou. Me ra raici kemuni Turaga. Veika era tao kina na ka ni vuravura ni vakavelavelataka na Kalou. Ni vakalevutaka vei ira na revelation mai vei kemuni. Me levu na ka era vulica mai vei kemuni, me levu na ka era wasea ena vukumuni, me na bula kina na vanua oqo o Viti ena kena kawatamata. Oqo na neimami qaqa ni masu. Keimami cabora vei kemuni, keimami vakavinavinakataka na isau ni masu kece ga. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Veikidavaki tale tiko yani vei keda da sema tiko mai na mataka nikua, sa da yacova tiko mai qo na ikarua ni wasewase noda veimasulaki. Kena ikarua ni wasewase eda na masulaka tiko kina, wase tiko vakatolu. Na italatala qase Tabakau na masulaka tiko vei keda na ka baleta na pandemic da sa lako curuma mai vakadede. Da kila ni ra sa vakasukai. Dua na iwiliwili levu a sa vakadeitaki ni ratou mate. Na gauna nikua e sega ni dua e mate. Sa vo sara tu ga oqo e vica na iwiliwili lailai me sa bula kece na kena itukutukuni. E tiko na quarantine center, so sa ra tawana tiko na veiqaravi kece. Koya ena masulaki tale tiko ga na mataka nikua me ubidrataka tiko na dra i Jisu. Praise the Lord. Na veivanua kece ni veiqaravi, nodra bula. Kena ikarua ni wasewase, talatala qase Davetanivalu, vei keda tale ga na vakarorogo tiko mai, na masulaki tiko kina na o ira kece na dauniveiqaravi, na frontliners, na health workers, na veivanua eso ra sa veiqaravi tiko mai kina vakadede, na oca, na suka bera, me nanumi nodra bula vua na Turaga, masulaki vua na Turaga na mataka nikua. Vaka tale ga kina na rehabilitation, se na veivakacokotaki, kena mai vakanadrukai keda na cagilaba sa mai biuti keda qo, o Harold. TC Harold na ka e veivakacokotaki tiko na gauna oqo, kena wasewasei, kena vakadaumakataki na veiqaravi na veivanua eso vakacacani. Masulaki tale ga kina eso vei keda vakaleqai tiko na ituvaki ni nodra bula, veika era sotava na veisiga. Kena ikatolu ga au na qai vakaitavi tiko kina na masulaki tiko na economy. Vei keda da vakarorogo tiko mai, da kila ni so vei keda dabe tiko na mataka nikua, na wekada se o keda sara ga ko dabe tiko na mataka nikua, sa vakalailaitaki na nomu aua ni cakacaka se ko sa vakacegui sara ga mai na vunavuna ni cakacaka. Ka ko kila tale tiko ga e levu eso Sa ra vakacegui tu na nona vanua ni cakacaka ena gauna sara ga oqo. Masulaki vua na Turaga, e sega ni dua na ka dredre vua. Ena kavataki tiko na ikatolu ni wasewase vei keda na mataka nikua. Masulaka tale ga na stakeholders kece, na matanitu, na private sectors, na business houses. Da veiwaseitaka na mataka nikua, rawa ni o masu tale ga mai na vanua iko dabe tiko kina vakarorogo, se i Viti se mai vanua tani. Me dolava na katuba, na opportunities na Kalou, na veivanua eso me na curu mai kina, baleta na economy via lutu sobu tiko na gauna oqo, kei na vakabulabulataki tale. Talatala Qase Tabakau, me datou ladeva yani na ikarua ni wasewase ni veimasulaki. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Jisu. Turaga, au masulaka na tauvimate, Turaga, ka sa mai lako curumi tu na vanua oqo o Viti, Tamaqu, na vica tolu na vula vakacaca, Tamaqu, na coronavirus, na COVID-19, Tamaqu, sa mai cabora vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, sa mai vo ga e lewe tolu mai na le 18, Tamaqu, ka ra mai lako curumi na mate na loma ni nodra bula vakayago, na noqu Kalou, ena loma ni vula sa mai cava. Turaga, e kuruseta na loma ni vanua oqo na mate oqo, Turaga. E mai sogo na veika kece, e sogo na veilakoyaki, e sogo na cakacaka, e sogo na veika kece, Turaga, baleta ni kemuni sa takoso, na noqu Kalou, ena loma ni tauvimate ki na vanua oqo o Viti. Turaga, vinaka vakalevu ni sa mai yaco tu ga na nomuni lewa. Ia Tamaqu, vinaka vakalevu ni mai tu na vanua oqo, Turaga, qai mai vuke lesu, ka sa qai mai raica ni dua ga na vanua keimami rawa ni cegu kina, vei kemuni ga, na noqu Turaga, ena mataka ni siga nikua. Sa mai cabori na bula, Turaga, e lewe 18, sa mai bula e 15, sa vo tiko e lewe tolu, Tamaqu, mai yacova mai na mataka ni siga nikua. Turaga, e sega ni dua e vakaleqai ena loma ni vanua oqo o Viti. Sa ka levu na vakavinavinaka, na noqu Turaga, ki na nomuni cakacaka mana, ki na nomuni rogoca tiko na masu ena veimataka, ena veibogi levu, na veisiga levu, me baleta na mate oqo, na noqu Turaga, na vanua oqo. Turaga, mate vata oqo, Turaga, e basika mai Amerika, basika mai na veiyasai vuravura eso, Turaga, sa udolu vakaudolu era sa vakaleqai kina, Turaga. Ia na vanua oqo o Viti, Turaga, e sega ni dua e vakaleqai. Se bera ni dua e vakaleqai, Turaga, era sa ra suka tale kina na nodra veivale. Sa vo ga e tolu, Tamaqu, keimami sa vakavinavinaka tu ga vei kemuni, na Kalou dau rogo masu. Ni kena dina nomuni vosa, dou masu mai vei au, dou tagi mai vei au, ka na qai rogo yani vei kemudou. Turaga, vinaka vakalevu nomuni vosa se bera ni veisau mai na ivakatekivu ni gauna me yacova mai na mataka ni siga nikua. Turaga, au sega ni guilecava na vei quarantine centres se dola tiko na mataka ni siga nikua. Eso, Turaga, e se ra wanonovi tiko na nodra bula, era testaki tiko na veisiga, na veimacawa. Tamaqu, keimami vakanuinui tiko, keimami vakabauta na veika kece oqo, Turaga, it's a process. E dua na draki kemuni vakatara me keimami lako curuma, me keimami tarai sobu kina neimami bula ni dokadoka, ni vakilakila, me tosotaki kina neimami bula ni vakararavi vei kemuni. Turaga, sa levu kina na bula ni masu ena loma ni vanua oqo, sa levu kina, Turaga, na bula ni veilomani, na bula ni duavata. Ni kemuni sa rula mai, na noqu Kalou, ena vuku ni tauvimate. Ni kemuni sa vosa oti mai kina, Turaga. Kevaka kemuni sa tala mai na mate levu, Turaga, cava tale na yaco? Keimami sa vakila tu nikua, Turaga, na kena revurevu ni nomuni vosa. Sa masulaka, na noqu Turaga, na mataka ni siga nikua, na vo ni veimate sa vo tu, Turaga, na vo ni ratou na lewe tolu. Turaga, cava sa vo, Turaga, o kemuni ko ni sa kila oti. Sa neitou masu, na noqu Kalou, na mataka ni siga nikua, ni kemuni na veisiko, kemuni na veivakabulai, veisereki, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka ni siga. Turaga, ni qai ubia na nomuni dra na vei centres kece se vo tu, na veimate kece se vo tu, Turaga. Na vanua cava e kabi tu kina na virus ni corona, ni coronavirus, Turaga. Na vanua cava e kabi tu kina na lalaga ni beka ni vale, se dua beka na lori, se dua beka na isulu. Turaga, na nomuni buka waqa au sa tagica nikua me na vakama, me na vakayavutaka na mate oqo, Turaga, nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Masu ena vakabauta, Turaga, sega tale ni dua na yaca. E yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yacamuni Jisu, ena mataka ni siga nidai. Karua ni Veigauna 7:14. Kevaka ra sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata ra vakayacani na yacaqu, ka masu, ka gole mai vei au, ka lako tani mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, au na bokoca na nodra ivalavala ca, au na qai vakabula na nodra vanua. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu vinaka ni siga nikua, na kena sa mai vakanadaku na cagi mai Taravalailai, na vanua lomani qo ko Viti, na vanua e tatara mai kina na baravi kei na droga, Turaga. Vatulele me toko tani vaka i Kadavu kei na vica na yanuyanu mai na yatu Lau, wili kina na yasayasa vaka Nausori, Turaga, me baravi kei Tailevu. Noqu Kalou, ni qai tara ga na neimami bula, me keimami vuli mai kina, me keimami kidava kina na neimami lesilesi, me keimami vakamalumalumutaki keimami ka gole vei kemuni ka toso vei kemuni. Turaga, na nodra bula na veiliutaki, na veiyasana kece sara, na vei area ni bula, na lotu, na matanitu kei na vanua Turaga, me keimami vulica mai kina na neimami lesoni. Me keimami veivutuni, me keimami lesu vei kemuni ka qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Baleta na cagi oqo e lewai tu ga mai vei kemuni. Na vanua e ciciva mai na cagi oqo Turaga e lewai tu ga mai vei kemuni. Na vakacaca e mai vakacaca kina e lewai tu ga mai vei kemuni. Ni qai tara kina na nodra bula na ta, nodra bula na na, nodra bula na cauravou, na gone yalewa, na turaga ni koro, na turaga ni yavusa Turaga, na turaga ni mataqali, na lewe ni koro Turaga, ni qai tara na neimami bula me keimami yau mai vakaveiwekani, me keimami cuva ka masuti kemuni. O Turaga, sa tataunaki vei kemuni na bula ni veivakacokotaki e vakayacori tiko na gauna nikua. Da lako tiko na vica na macawa sa oti, tomani tiko nikua Turaga. Na vei ira na ivakalesilesi vakamatanitu, na tabacakacaka ni lawa, na DISMAC Turaga, na Provincial Development Turaga, na valenivolavola ni yasana, na tabana ni bula, so beka na koronivuli e vakayagataki, na tabana ni vuli Turaga. Ni qai tara na nodra bula na kena veiliutaki. Ni qai tara na nodra bula na ivakalesilesi Turaga. Me ra tu doudou, me ra tu qaqa, me ra cakava na itavi Turaga e dodonu ka ra sa nuitaki kina me ra qarava. Ena tu beka na oca Turaga, na yadra sivia, biu mai na matavuvale, ra biu mai na isolisoli, na bula ni veiqaravi. Ni qai tara na nodra bula Turaga, na dua na gauna ni nodra bula tu na nomuni vuravura. Ra noni vakayagataki ira Turaga me ra qarava sara vakavinaka na itavi ko ni kacivi ira kina Turaga. Ni qai tara na nodra bula na lewe ni vanua me ra vakayagataka vakavuku na iyau e soli vei ira, na veivuke ni matanitu e gole yani vei ira. Ni qai tara na nodra bula Turaga me ra veinanumi, me ra yalololoma, me ra yalovinaka Turaga. Me kakua na nanumi keimami ga vakataki keimami. Me kakua na lomaqa Turaga. Me kakua Turaga ni keimami raici keimami tiko ga vakataki keimami. Me dodo yani na liga me keimami veikauwaitaki ka veinanumi ena siga levu vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na ka ni veivuke tasova tiko mai na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na ka ni veivuke mai na matanitu, mai na NGOs, mai na private sectors Turaga, mai na veikabani lelevu, na veikabani lalai. Vinaka vakalevu Turaga noni vayavalata tu na vanua lomani qo ko Viti. Me vaqo na kena irairai ena siga levu vinaka ni siga nikua baleta noni lomani keimami. Vinaka vakalevu noqu Turaga ni na tarai tiko na bula yadudua, na veitabana kece sara ni veiqaravi. Wili kina na neimami bula na lewe ni vanua, na veikorokoro, me keimami vakanamata tiko ga vei kemuni, me keimami qaravi kemuni ka vakaliuci kemuni, ka toso na bula vakamatavuvale, me keimami qaravi kemuni duadua ga Jiova, na Kalou ni lewe vuqa, ena siga levu talei vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami masulaka tale ga vei kemuni na bula vakailavo ni neimami matanitu, na economy ni vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni vakatara me keimami lako curuma, keimami kila ni ko ni kila tiko. Kaya na nomuni vosa ni o ni sega ni dau sosovu se moce, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, sega ni lekaleka na ligamuni, sega ni bibi na daligamuni. Neimami ivalavala ca ga e tawasi keimami tani mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni yalovinaka, o ni dau tu vakarau na Kalou mo ni raici keimami ena siga kei na bogi, baleta ni o ni sega ni dau sosovu se moce. Keimami masulaka kina vei kemuni na veiliutaki vakamatanitu, o Turaga, na vei private sector, o na veiliutaki mai na business houses, na NGOs na Kalou. Era dau sota vata, era bosebose ka vata Turaga. Na nodra raica tiko Turaga na veika eso sa lutu sobu tiko na bula vakailavo ni neimami vanua oqo o Viti. Keimami cabora vei kemuni na mataka nikua Turaga. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veilesilesi taumada. Kaya na nomuni vosa, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka ucui kedatou, ka me lewa na veika kece ga oqo, na dela ni vanua, na ka buli, qasenivuli Turaga, na manumanu vuka mai maliwa lala, na ika mai waitui, na veika kece manumanu na dela ni vanua oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni ko ni vakacokotaka tu na loma ni vuravura oqo Turaga. Keimami mai kacivi koso ena dua na gauna Kalou. Keimami sa raica tiko na gauna oqo na veika e yaco tiko na vanua oqo o Viti. O ira kece na kena veiliutaki, keimami masulaka Turaga. Na vakacokotaki ni vanua oqo o Viti e tiko ga na ligamuni. Keimami sa masu ni qai instill-taka vei ira Turaga na vuku, na yalomatua me ra kila na Kalou ni vanua oqo, na bula vakailavo ni vanua oqo o Viti e tiko na ligamuni. Me ra vakabauta Turaga na nomuni kaukauwa. O, me sega ni vakacava na veika era na sotava na veisiga. Me vakadeitaki ga na Kalou na nodra bula na veiliutaki na mataka nikua. Ni vakacokotaki ni dua na vanua ko ni cakava na vanua o Isireli. Mani vakacava e 40 na yabaki na Kalou e taucoko tu na bula ni matanitu ya baleta ni ko ni tiko Turaga. Ni yaloma na Kalou ni kakua ni qai biuti keimami. Ni qai ceguva na veisasaga kece Turaga ena vanua oqo o Viti, na matanitu, na kena vakacokotaki tiko Turaga na veika eso na itutu vakailavo ni neimami matanitu. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua na nomuni dau rogo masu. Vinaka vakalevu na veikatuba e tale so ko ni na dolava na Kalou, na opportunity. Na vinaka vakalevu na ligamuni loloma na Kalou, na sotavi keimami na neimami matanitu, na kena ituvaki na gauna oqo Turaga. Me vakavinakataki keimami masu, keimami ciqoma na isau ni masu kece ga oqo ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Vei keda na vakarorogo tiko mai, vei kemudrau tale ga na itokani, na mataka nikua sa dola tiko na dola raraba tiko vei keda, da rawa ni qiri tiko mai se da text tiko mai. Qiri mai na naba ni talevoni na 3275136, vaka tale ga kina text mai na 9072117, me rawa ni da veimasulaki kina na mataka nikua. Aleluya. Tiko vei kedatou e rua na text sa basika tiko mai na mataka nikua. Bula nei Esther mai na Hillside, Lomolomo mai Lautoka, Talatala Qase Tabakau. Vula lima tiko, taqa tiko na nona icegu, vuvu ena siga, siga rua qai sega tiko ni moce rawa ena veibogi. Kerea tiko mai o koya na veimasulaki. Bula nei Esther mai Lautoka, vula lima tiko, taqa tale tiko ga na nona icegu, vuvu tiko, loma ni siga rua sa oti sega tiko ni moce vakavinaka. Kerea tiko mai o koya na veimasulaki. Kena ikarua ga ni text e yaco tiko mai, tavalequ e vakakoto qo na text. O tavalequ e ono na vula nona davo tu, sega ni wali rawa mai valenibula, sega tale ga ni kilai na cava na vu ni mate e mai vesuki tiko kina. Kerea veimasulaki tiko mai. Au kerea me datou masulaka mada rua na text e basika tiko mai. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Esther na mataka ni siga nikua. Text tiko mai Lomolomo mai Lautoka, Tamaqu. Ena vuku ni bula e lako curumi tiko Turaga, vula lima tiko na noqu Kalou. Taqa tale tiko ga na icegu na noqu Turaga ki na nona bula na mataka ni siga nikua. Turaga, na vula lima oqo kemuni vakatara Turaga me vaqo na kena irairai. Se vo tale e va na vula Turaga me rawa ni yaco kina na nomuni tuvatuvaka ki na dua na bula ni marama. E Tamaqu, na mate mai takoso Turaga au sa cudruva ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Turaga, e tu beka na vosa muri, na vosa minimini, na vosa ni veivakacalai, na vosa ni veibuturaki sobu loma ni matavuvale, loma beka ni kawa, Turaga, nikua me ra kila ni bula tiko e dua na Kalou. Ka vakararavi mai kina ko Esther na mataka ni siga nikua. Na vanua cava e dabe tiko kina Turaga na marama vula lima oqo, me na tasere na icegu, me na lutu na icegu. Ni kemuni na vu ni bula na noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Ni qai tara na nona icegu Turaga, ni qai vakabula. Ni vakaukauwataka na nona bula Tamaqu na mataka ni siga nikua. Ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga Tamaqu, ni karua ni text e biu tiko mai na mataka nikua Turaga, e dua na turaga sa vakavula Tamaqu, sa sega tiko ni macala na cava na mate tiko vua. Ono na vula Turaga sa suka mai valenibula. Sa sega ni macala na cava na mate e lako curuma tu na yago ya. Turaga, o kemuni ko ni a bulia na yago ya. Kemuni ko ni kila na veisema ni yago, na veisema ni sui. Turaga, kevaka e dua na ka e tiko e loma ni yago ya ka sega ni dodonu me tiko kina Tamaqu nikua, sa masu na noqu Kalou me na cavuraki na wakatu ni mate ya nikua. Ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Nikua Turaga me na oti kina na mosi, nikua me na oti kina na veilecayaki ni yago, nikua me na duri na turaga me na cakava tale na nona itavi vakatama beka ni gone se iliuliu ni matavuvale, me vaka na nomuni veikacivi ki na nona bula. Ena mataka nikua Turaga ni qai veisereki, ni qai veivakabula Tamaqu, sa tusaga tale ga cakacaka ni meca ki na nona bula. Loma ni matavuvale Tamaqu me vakarusai laivi. Ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Masu ena vakabauta Turaga. Sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu. Neimami Turaga, neimami iVakabula. Sa taura dua na qiri, sa tiko mai yasana dua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka kemuni. Aleluya, ni bula vinaka. E masulaki na noqu vo ni lewe, na vanua e cakacaka kina, sa biu tiko dua na tabana ni cakacaka. Na operation tiko kina me lako curuma na kaukaua ni Kalou. Me veiliutaki na Kalou na vanua e cakacaka kina kei ratou na nona iliuliu me ratou vakarautaka na nodratou bula vua na Kalou. Ena veigauna kece na nona cakacaka. Cakacaka dredre. Ia gadrevi me sa veiliutaki ga kina na Kalou. Vakarusai laivi na spirit ni veivereveru dau tu vei ira na nona itokani. So na gauna ra dau vakarusai ira sara na cauravou se na goneyalewa era coko tu na lawa. Au sa gadreva na veiliutaki ni Kalou me dau sureti iratou tu ena veigauna ratou coko. Gadreva ga na kaukaua ni Kalou me lako curumi iratou na yalo malua, na yalo vinaka, na yalo ni veiciqomi. E koya ga e tara. Praise the Lord. Na na italatala qase. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, nanuma vei kemuni na kerekere e vakayacori tiko mai vua na marama tina oqo na kena nanumi tu na luvena vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu nona bula ni vakabauti kemuni, e tomika cake kina na receiver ni nona talevoni me dial-taka mai na naba ko ni biuta, Turaga. E vakaraitaka tiko nona kalawa ni vakabauta, ka vakabauta, Turaga, ni na sega vakadua ni na vakacalakataki ena siga levu vinaka ni siga nikua. O Turaga, au sa masulaka vei kemuni na nona cauravou, ni qai viribaiti koya, ni serauni koya, ni maroroi koya. Turaga, nona duri cake, nona tiko sobu, nona lako ena imawi kei na imatau, na lori cava e vodo kina, na operation room cava e tiko kina, Turaga, me na viribaiti koya tu na yameyame ni bukawaqa vakalomalagi. Me vaka nomuni a viribaiti Jope, Turaga, ko ni na viribaita tale ga vaka kina na cauravou oqo. Me ra na kila na nona boso, me ra na kila na nona itokani, me ra na kila o ira na clients, o ira na ka ra veitaratara vata kei koya, ni dua tiko na ka e tiko vua na cauravou oqo, sa i kemuni duadua ga, i Jiova. Me ra na kilai kemuni, Jiova na noqu Kalou, vua na cauravou oqo. Vinaka vakalevu ni na vakayagataka na nona bula. Vinaka vakalevu, Turaga, ni na vakayagataki na nona bula me dewadewa ni lomamuni. Me ra na raica na tamata na nona bula, me ra na vakarokorokotaki kemuni, Jiova. O Turaga, au sa cabora kina vei kemuni na nona bula. Ni qai ubiraki tu na nona bula ena nomuni dra. Maroroi, serauni, ceguvi mai vei kemuni, Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Turaga, cavuraki tale ga na yalo ni viavia levu, na yalo ni dokadoka, na yalo ni vakaveitalia e tu ki na loma ni vanua ni cakacaka oqo, Turaga. Na kena sega ni dau vakarokorokotaki tu na lawa ni bula ni qaravi tavi era vauci kina. Au sa cavuraka laivi na yalo kece oqo, au talaraka kina qara sega na botona ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu Karisito. O Turaga, au sa masulaka vei kemuni na tabana ni cakacaka oqo, mai vua na turaga e veiliutaki kina se marama, me kauta sobu mai vei ira na veitarataravi, me yaco sara vei ira na veiqaravi na level ira, Turaga. Au sa cabora kina vei kemuni na nodra bula ena yaca ni Kalou levu ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ni sobuta, ni vakatabuya me imadrali bula, madrali savasava, isoro kama vei kemuni, Jiova. Ena siga levu vinaka ni siga nikua, me dua na vanua ni cakacaka duatani, me dua na vanua ni cakacaka, Turaga, ko ni laurai duadua ga kina, Jiova na Tamai keitou vakalomalagi. Turaga, mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakacerecerei ka vosa vinakataki. Keimami qai cuva ka masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Sa taura tale ga dua na qiri sa tiko vei keda na mataka nikua. Praise the Lord, ni bula vinaka. Emeni. Ni bula vinaka. Vinaka. Mai. Io, vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Ni vosa mai Nau. Io, io, kerekere me, kerekere, io, talatala ni bula. Io, na dua na marama e tiko qo me kerea me masulaki mai, e mate tiko e dua na yasana. Io. Kerekere, dua na marama e tiko qo, e mate tiko e dua na yasana. Praise the Lord. Ni vosa mai. Kei na neitou vale ga, kerea na kena, kerea me vakavoutaki na neitou vale ena kaukauwa mana ni yacamuni, Jisu. Emeni. Aleluya. Kei na noqu bula tale ga. Mai. Ni vosa tiko ga mai Nau. Kei na noqu bula tale ga. Kerea me masulaki mai. Kei na neitou ta e nona bula me masulaki mai. E se tu vakavereverea o koya. Koya beka ga ya? Praise the Lord. Sa koya beka ga ya? Kei ratou tale ga na gone. Emeni. Kei na bisinisi nei luvequ tagane. Emeni. Ni dabe sara tiko ga na vakabauta Nau, vaka sa koya kece qori na nomuni kerekere na mataka nikua. Aleluya. Dabe na vakabauta, da na masulaka vata na mataka ni siga tale nikua. Vei kemudrau ga na italatala, ni bera ga ni datou na qai masulaka na talevoni ya, e tiko tale ga dua na kerekere e gole tiko mai Korovou, era via sala vata tiko ga, e mate tiko na yasana imawi, tou sa na masulaka vata ga ni ena mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua, na qiri e gole tiko mai. Na tauvimate, e vakaraitaki tiko mai na tauvimate. Keimami vakavinavinakataka na Kalou Ni o kemuni ko ni lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Ni ko ni sa dinata ga na nomuni vosa na Kalou, keimami sa cabora kina na tauvimate e rua oqo Turaga. E mate tiko na yasadrau, e mai Korovou, e yasana i mawi. Sega tiko ni macala na i koya ko a qiritaki mai, e yasana cava. Ia Turaga, na veiyasana ruarua oqo Turaga, keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na nomuni bukawaqa Turaga, ena vakamai kina na veimalumalumu kece ni sema ni yago oqo Turaga. E kaya na nomuni vosa ni vale ni Yalo Tabu na yago i keimami. Na mataka nikua Turaga me sa dei sara na dina, na mana na nomuni vosa, ni ko ni veivakacokotaki na Kalou ena mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na nomuni bukawaqa. Sa masulaka ni na vakama na veivereverea kece eso na manumanu ni mate, na malumalumu ena yagodrau na turaga e rua oqo se na matavuvale e rua oqo Turaga, na mataka ni siga tale, na kune na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na matavuvale e qiritaki tiko mai na Kalou. Vinaka vakalevu na cakacaka, na nodratou ta, na vakaveitaliataki tu ni bula Turaga. E mataka nikua me mudu kece vakadua. Ratou na tukuni yalotaka na matavuvale oqo. Baleta ni ratou trust-taki kemuni na Kalou na mataka nikua. Keimami sa masu ga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena lutu na nomuni serau, na nomuni bukawaqa e loma ni matavuvale ya. Ena kune na bula vakayago, bula vakayalo. Ni ko ni sa veivakarautaki na Kalou na mataka nikua. Oqo na neitou qaqa ni masu. Keimami masu ena vakabauta na yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa taura tale ga dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Sa praise the Lord, ni sa bula vinaka. Amen. Kerekere vinaka, talatala qase. Kerekere ga keirau qai masulaki me noqu bula e veitavitaki ga na vu kei na lekaleka ni cegu. Ka tale kina e dua na neitou qele ni tabi e Labasa. Kena levu. Praise the Lord. Na italatala qase. Hallelujah. Vinaka vakalevu na qiri mai Labasa vua na marama oqo na mataka ni siga nikua. Hallelujah. Vinaka, curumi tiko Turaga na vuvu, Turaga na konakona ni tilotilo. Turaga, au sa cabora vei kemuni Turaga na mate oqo na mataka nikua Turaga. Me na vakagalui, me vakalasui Turaga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, me na cegu na vuvu, me na cegu na mosi, me na cegu na draki ni bula Turaga, me veidua tu na ka ki na bula ni marama ya Turaga. Ena mataka nikua, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga, na karua ni kerekere na nodratou qele Tamaqu na mai Labasa na mataka ni siga nikua. Na veivanua cava Tamaqu sa tiko kina na cavacava ni kerekere. Na vanua cava Tamaqu sa tiko kina na ivola ni kerekere. Se na vanua cava Tamaqu sa yaco tiko kina na nodratou sasaga. Tamaqu, kaya na dina nomuni vosa, na vanua sa cava kina na kaukauwa ni tamata, kemuni sa qai dau tekivu kina na noqu Kalou. Ena mataka nikua Tamaqu sa vakatusa ni na rawa na ka kece ga, na kaya na dina nomuni vosa Turaga, Joni 14:6. Kemuni ga na sala, kemuni ga na dina, kemuni ga na vu ni bula Turaga. Ni qai vakaraitaka Tamaqu e dua na gaunisala vou me ratou na tukuni yalataka na matavuvale mai Labasa ni bula tiko ga e dua na Kalou, na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope. Ena mataka nikua Turaga, vinaka vakalevu. Sa ciqomi na bula, sa ciqomi na katuba Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nikua. Haleluya. Tou sa taura tale mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Mai Manarere. Emeni. Mai, keitou sa rogoci kemuni. Mai. Au saka. Emeni. Au kerea saka tiko na Workers Compensation Fund. Emeni. Au a vakacegui saka noqu cakacaka vakamatanitu ni vo tiko e tolu na yabaki. Au a cegu. Emeni. Au kerea saka tiko na Workers Compensation Fund. Emeni. Emeni. Vei koya beka ga na wekaqu? Au a medical board taki o yau. Emeni. Au waraka saka tiko qo me sa va saka mai qo na macawa, au waraka tiko na ivola lesu mai vei iratou na Labour me lesutaka mai vei au na kena macala. Au kerea saka na noqu veivuke me veivalevale na italatala. Sa vakalevu. Praise the Lord. Ni talatala qase. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, na noqu vei kemuni na kerekere vakayacori tiko mai na rere vua na turaga qasenivuli vakacegu. Na kena waraki tiko na compensation fund mai vei iratou na Ministry of Labour. Turaga, sa mai oti qo na va na macawa. E wawa voli tiko na turaga qo, kau vakabauta Turaga ni tagici kemuni, e masuti kemuni tiko na turaga qo. Vinaka vakalevu Turaga, na mataka ni siga nikua, na siga levu nikua, na nona qiri mai Turaga, vakaraitaka tu na nona kalawa ni vakabauti kemuni Turaga. Kau vakabauta vua Turaga ni na sega vakadua ni na vakamadualaki, baleta e tukuna tu na nomuni vosa, na o ira kece era vakabauta na veika baleti kemuni e tu na iVola Tabu, ena sega vakadua ni ra vakamadualaki. Turaga, na Joni 14:13, ka kece ga dou kerea ena yacaqu, au na kitaka, me vakarokorokotaki kina na Tamaqu ena vuku ni Luvena. Maciu 7:7, dou kerekere ka na soli, dou vakasaqara dou na kunea, dou tukituki ena dola vei kemudou. O Turaga, ena mataka ni siga nikua, keitou sa mai kerekere, keitou sa mai vakasaqaqara ga na nomuni lomanibai, keitou sa mai tukituki ga nomuni matanikatuba tabu, baleta na nomuni lomanibai duadua ga Turaga, e sa tu kina na io, sa ciqomi tale ga kina na compensation claim e vakayacori tiko qo. Tamaqu, na vanua e taqa tiko kina na dela ni teveli cava e taqa tiko kina na application qo, se o koya ena vakatulewataka, se o na board, se dua na komiti Turaga, ni qai yavalata, ni qai vidika na mata ni yalodratou Turaga, ni qai vukatubutaka na application qo Turaga, me yacova na tape Turaga, me yacova na gauna me na qiriti mai kina na turaga qo, me na ciqoma na itukutuku e waraka tiko, baleta ni waraki kemuni tiko na vunilewa, na icavacava ni vakatulewa, kemuni duadua ga Jiova. O Turaga, sa ciqomi ena vakabauta, ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu. Ni sa ciqoma na turaga oqo na isau ni nona masu, ka na tukuni yalotaka na turaga oqo na isau ni nona kerekere ena kaukauwa duadua ga ni yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na maliwa lala, na cagi, na vanua e tiko kina na ministry oqo, na veirumu taucoko Turaga, me ra kila ni ka kece e vakatau tu ga vei kemuni. Noqu Kalou, ni dua na katuba o ni sa dolava, sega ni dua ni dua na tamata e sogota. Wili kina na katuba ena mataka vinaka ni siga nikua. Noqu Kalou, ena kabasu me na ciqoma kina na turaga oqo na isau ni nona masu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Sa ciqomi tiko ena vakabauta, ena vakavinavinaka. Sega tale na dua na yaca, yaca talei ga ni Gone Turaga o Jisu, o koya sa neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Amen. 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 Sa taura tale e dua na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka na wekaqu. Biuti keda na wekada ya na mataka nikua. Vei kemudrau na itokani e vakaitalatala qase na mataka nikua, e tiko dua na qiri, dua na veitinani mai Nawaka. Ratou tiko ga e Nawaka o ratou na nodratou tubutubu turaga, na nodratou ta sa tiko mai Sydney. Qiri tu ga na text message na mataka nikua, e ratou vakaraitaka tiko mai me masulaki na nodratou ta, e vauci tiko na kena, na vauci tiko o koya na bula ni lasa i tuba. Biuti iratou na veitinani, bula ni mateni, kerea tiko o koya na bula ni vakawelei. Kerea tiko o koya me ratou, me masulaki na tamadratou mai Sydney. Ni tauri tiko ya, tou na taura tale mada ga e dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Bula vinaka talatala. Au via wasea ga yani na bula ni navuqu tiko mai Nabusanivalu. Vuqa na gauna dau rau veivosaki vakaveitini kei na luvequ yalewa, e tiko ga vua na yalo ca, na spirit vosavosa ca, na spirit ni vakasama ca, na spirit ni vuvu, baleta na luvequ yalewa e vakacava na tabana ni vata kei ira na, vakacava vata kei ira na tagane. Au sa gadreva na spirit ya me tagutuvi laivi na nona bula, me dau tiko vua na yalo vinaka, na yalo ni veiciqomi, e understand-taka na vuna e cakacaka kina na watina. Baleta me rau veisemati tiko ena veigauna na yalo vinaka, me veiliutaki ga kina na Kalou. Gadreva na kaukauwa ni Kalou me lako curu vua na yalona, baleta sa rui dau levu na nona vosavosa ca, vakasama ca. Koya ga, talatala. Praise the Lord. Dabe na vakabauta nau na mataka nikua, tou masulaka vata na tikina ya. Turaga, keimami sa masulaka na yalo ni vakaveitalia, na yalo ni butobuto. Vauca tiko na turaga oqo tiko mai Nabusanivalu, na veitalanoa na veisiga, Turaga, e vakaraitaka tiko ga na yalo ca. Keitou sa masu na mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vakarusai laivi na yalo ca, na ka e cakava na veisiga. Kevaka e dau matemateni beka, dau gunugunu yaqona, Turaga, mataka nikua na kaukauwa ni yacamuni Jisu me cavuraki laivi na yalo cala ya. E vakavuna tiko na nona yalo ca na veigauna eso. Na ka e vakavuna na Kalou, ko ni kila duadua, Turaga, na mataka nikua. O Turaga, sega ni buli me vaka kina nona bula o koya na yagona, na vale ni Kalou, nona matavuvale, na Yalo Tabu ni Kalou e tiko kina, e tiko na nodrau yagodrau, Turaga, vakaveiwatini. Vinaka vakalevu, Turaga, sa masulaka, cavuraka laivi. Keitou sa voca na veiyalo cala kece ga e vakalatilati na bula ni matavuvale ya, Turaga, na mataka nikua. Vagalalataki na nodrau bula, na veika erau cakava, na ka erau gunuva, na ka erau kania, na ka erau sarava na veisiga, Turaga, ni qai vakaduatanitaki vata, Turaga, na mataka nikua. Me na veisemaki vou na nomuni kaukauwa na Yalo Tabu ena mataka ni siga tale nikua. Turaga, keitou masulaka tale ga na mataka nikua na matavuvale mai Nadi. O na yalo ni daumateni, na yalo ni lasa i tuba. Veitamadratou sa tu mai Australia, Turaga, na mataka nikua. Na yalo ni vakawelewele. O Turaga, na kaukauwa na yacamuni Jisu, me na cavuraki laivi kina na yalo velavela ya, na yalo cala. Na yalo e sega ni vaka na lomamuni Turaga. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, me sa cavuruki levu. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, na matavuvale ruarua. Vinaka vakalevu na yalo ni veilesuvi, na yalo ni dauqaravi kemuni. Keitou masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa taura tale ga dua na qiri, sa tiko, praise the Lord. Ni bula vinaka. Io. Ni sa bula vinaka. E bula vinaka. Gadreva tu ga dua na veimasulaki. Emeni. Gadreva tu ga me masulaki noqu bula. Na vo ni vuvu ga na katakata kei na momosi ni yago. Masulaki tale ga na noqu vuvale. E kena otioti ga qai kerekere qai masulaki tu ga na project e vakanamata tu kina na noqu vuvale. Qase Lai ga. Praise the Lord. Hallelujah. Me ni talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Qase Lai na mataka ni siga nikua. Thank you, Jesus. Na bula ni vakabauti kemuni. Turaga, au sa masulaka na tauvimate, Turaga, lako curumi tiko na yago ya na mataka nikua. Na vanua cava, Turaga, e davo tiko kina, Turaga, au sa vakatusa na bula mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. O iko na tauvimate, biuta na yago ya, biuta na kuli ya, biuta na lewe, biuta na gacagaca, Turaga, na mataka nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, me na rawa na bula, me na tu cake na qase ko Lai, me na qaravi tale na itavi, Turaga, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Au sega ni guilecava, Turaga, na nona bula ni matavuvale. Kerea mai me masulaki, Tamaqu, se cava na ituvatuva sa tu, nodratou project ni matavuvale, Tamaqu, se na cava sa tu na nodratou ituvatuva. Au sa masulaka, Turaga, na kena ivakatekivu, ni qai tekivuna, Turaga, vei iratou, ni tiko e loma, ni tinia vata kei iratou, Turaga. Baleta ni tiko ko i kemuni sa tiko na ka kece ga ki na nodratou bula na mataka ni siga nikua, Turaga. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na sasaga. Na vanua cava eratou sasaga kina, Turaga, ni qai liu na noqu Kalou. Ni dolava na kena katuba, ni vakaraitaka, Turaga, ni kemuni rawata tiko na ka kece ga. Ena mataka nikua, Turaga, na veika sa dredre vua na tamata, sa rawarawa duadua ga vei kemuni na noqu Kalou. Ena mataka nikua, Tamaqu, vinaka vakalevu na bula ni vakabauti kemuni, Tamaqu. Ni qai takosova na matavuvale nei Qase Lai. Me kila, me na tukuni yalotaka, Turaga, ni kemuni sa rui Kalou yalodina, na noqu Kalou, na mataka nikua, Turaga. Me vosavinaakataki duadua kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Tou taura tale mada ga e dua na text, sa tiko qo na italatala qase. E dua tiko ga na qiri e gole tiko mai. Ni bera ni tou wilika na text, tou taura mada ga e dua na qiri sa tiko. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka, turaga ni talatala. Hallelujah. Au qiri tu yani qo i Labasa na qase. Emeni. Vakavinavinaka na itavi sa qaravi tiko. Ia, au tu ga mai na batabata qo, ia au kila tu na duruqu kei na dibiqu. Mosi ni yago na imatua. Sa kerea tiko na nomudou veivuke. Emeni. Kau laivi na tubu ni dra kei na mosi ni yago, kei na mosi ni dibiqu, kei na sui. Sa vakavinavinaka na nomudou veivuke tiko vei au ena vale. Praise the Lord. Hallelujah. Ni talatala qase. Jiova na Tamai keitou vakalomalagi, sa nanumi vei kemuni na bula ni ko na turaga e qiri tiko mai Labasa, na batabata, na momosi ni yago, lako vata tiko Turaga na toso ni yabaki ni bula. Io Turaga, kemuni na vu ni bula, kemuni na madrai ni bula, kemuni na wai ni bula, Turaga Jisu. Tamaqu, sa masu ga ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa cavuraka laivi na yalo ni batabata, na mavoa makawa Turaga, na vosa muri, na vosa minimini, na wawale, na yalo ni oca Turaga. E vauca tu na nona bula, au talaraka kina qara sega na botona. Ena kaukauwa kei na yaca mana ni Turaga o Jisu. Au sa kerea kina nomuni buka waqa vakalomalagi ka masuta o Ilaija na dela ni ulunivanua ko Kameli, me lutuka na nona bula Tamaqu, ka vakamacalai na veika kece sara sini mai vei kemuni era mai tu vakatawadodonu ki na nona bula. O Turaga, me vakatakatara Turaga na isema taucoko ni yagona, na vanua era sota kina na sui, na vanua e sota kina na masela kei na sui, na vanua e ciciva na ua lelevu, na ua lalai, na kuli ni yago Turaga, me laveta tale Turaga na vatagedegede kina ni nona bula Turaga, kina ivatagedegede o ni rokovi ga kina Jiova. O vinaka vakalevu na bula, na bula vinaka sara, vinaka vakalevu na bula sautu, na bula saulagilagi. Mo ni rokovi ga kina Jiova na neimami Kalou. Keimami qai cuva ka masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso tale na gauna. Time has caught up with us once again, and we thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured, those will be prayed over, and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. For our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and to serve the Lord with all your heart, coming away from your past. We once again thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Tunaisa Vulaono, not forgetting the hard-working team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again, same place, same time tomorrow at 11 to 12 midday. From your prayer team here at Mai TV studio, we wish you all the blessed day in Jesus' name. Vinaka, e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.